Usikagucio kugendereria mang'ana ringite chikanisa nonyerero bakora ugusangiriria iri gusira ikanisa ya Full Gospel Churches of Kenya ikonge nigo uguse iri kweneke buna kugora bari amakondo nigo boteneri bikanisa iyo ense yo Morandia Evans Morara Obonyo basabire basirwe iri bakore amagacho yikanisa iyo bakwana nigetaseni giensoko nigo boteneri bubatebire buna gisaba chage tobwagachi aso mwaka bwechiribubere na kianda mbanya gukora gwikabono iga egento basabire basirwe oigo omo MCA bwekerenyo Jeremiah Ongaro ngati ya barayi baikirana asichensemecho nakoerera amagendero baikiranire gesa basoa OBC murikeito Stephen Nyariki Mbonde na robotiore Nase kanisa ya Full Gospel Churches of Kenya ikonge yuerense ya wilaya ya Nyamira North ase bunge ya North Mogrango ime ya Nyamira inse yo Pastor Evans Morara Obonyo ase balitukolia lero gosangereria heriyo kugore ebyombo ebiratumeke ase okoralia enchiri ase kanisa ya chageta so mwaka bwechiri bubere na kianda nonya nigo ebwato boremeru obonene anene mono kurwa samagacho naboige bintu ao eyuba yasokire muno botenerwe kanisa heriyo gosaba basirwe Asamalieta nenkoro kwa Pastor Evans Morara Obonyo mo pastor we kanisa ya Full Gospel Churches of Kenya ikonga igasakem seita sengiboire mabundu bogichora lakini gonkorandi ase kanisa yaito ya Full Gospel Churches of Kenya aiga ikonge litukoria lero twabwato mochango monene twale kwarigania bwokogore ebyombo byokorandi enchiri yeringana le Nyasaye na arolira abagania bange sana bachire aba twariganetie asenge nchomo chango lero ekanisa yaito ya Full Gospel Churches of Kenya nigo ya igera ase eroko Church Assembly ekorokwa Kebirigo na ndege gotoka ase ewiraya ekorokwa Nyamira North District ebwata chikanisa district yaite ebwata chikanisa 42 abwa ase kanisa yaite gotoka ase eroko Church Assembly ekorokwa Kebirigo ekanisa ya ikonge buna nabaeresire ntobwata maitachi amange iyo yansete omwaka bwechiri bubere iriansa 2009 nari yagatwa iga ase tore lakini ayache tari konge ase chira aria no twa yansete 1990 ekere ya bekwe kanisa eria egachaka aria ikonge chiro omoeri oye gache kare twa iga ase tore twanyore tobore motwa yagachire teraera igo lero twabwato omochango monene sana nonye bakora omochango ritukoria lero nigo nonigo botenerwe kanisa obwe bwesokire na gosaba barayi anene mona ase county ya Nyamira besokie rigokinie kanisa eyo yokorengana barabu yachagetiwa so mwaka 2009 ase korenda amagacho goikabona taraera ase nonya barayi bali bayesira ritukoria lero bakora wano MCA bwe ward yekerenyo Mosike Jeremiah Ongaro bagendere gosaba nga bagendere gotena ne kanisa eyo totage togo siro konene una moroje kanisa yetara ku plasta kanisa yetara terabe kwanse terabe ku fro kanisa yenetage tebinte binge nonye nebirogo imento bwati twabariganira mwensi pinanda karatora beko gosangerera kibunoko twabariganira ndobwensi yoraga nigo tomege toro kiaye agotoma gocha ase etresara ye kanisa okoro kucherusa chege ere 0701 86 9897 0701 86 9897 inere namba yaito erieta ligocha cherusa chege oinero moturesara bwe kanisa ondo tanyara goikarero twakwariganirio tumege toro kiago chabo tutakukaribisha na barigani na batabiri mbiya mono jamalieta nenkuru chati nyabera nale goteba bune kanisa na bega ne irie sirwe asigirete ne kaniri obokonya barayi baito bache basoyi okoboko lakini asenge nchoma ekanisa yaite taraera kwagachwa igo nale gosaba barayi baito nonya twasirirwa teraisana kanisa yetu no etigarete atambe
lakini ngo basaba bali bande batanyara gwika serituko ria lero monyare goika elinde monyago tobwaterania ase siasa na magendero ase wodi ya Kerenyo nigo mu MCA we wodi ya Kerenyo Mosike Jeremia Onkaro akwa Nairobi abekire anene mona ase chipara ebirasi bya ECD abaigo korosigwa kwenya gitari ya Ikonge. Tumefanya kitu miezi ni ya 6 ambao nimekuwa kwa ofisi, na hii miezi ambao nimekuwa kwa ofisi nimejaribu hapa nyumbani, nimeweka barabara zile ambao zinapitika ambao hazijawahi kupitika. Nimetengeneza shule ambao watoto wanaenda kama hapa nyumbani shule ya Chisaria, mahali hapa kuenda huko chini pia kutoka shule ya Ikonge primary kuteremka kwenda Nyaora nimeweka katika mahali ambao kwa hospitali dispensary ya Ikonge, enda tembea uone bila usionza kama unaonzeka, lakini enda uone kazi ndio na ndio kwa uzomo ya MCA 2025 lakini akateba no mogaka ile tu kwa na siasa mbona kala mutigira gatindi akatore kala ukora gatindi ya 2027 nigesegeto yabekirwe ng'anere buya habarayi be county ya Nyamira nemo no mugabana Monsinyaribo yokurukuru chinseme chigakwene kingango sirare kanisa yega eriyo bakore obwagachi bwaboikira nuko rwase kanisa ya Full Gospel Ikonge yegotoka se wodi ya Kirenya se bunge ya North Mugrango ime county ya Nyamira. Ingo reporter ya Nsoko TV Riteranya Ricky Steven Embonde.